pulo. Alangli jongsi labangso college pen damjuilo pulo tangte nelitum aphan komatsi nangkethan lang. Lapen alangli ko-an one nelitum aphan nangkethan keme bidi suri nangkepi, nelitum komat alongsi labangso bidi suri. Rukasen College along pen ning kachethepar Doctor Harbi Ingti ketharpi dam-ik longle pusi lo kacharli mate students atum pen kehang kepadopon. Pini Therepo niphai 15 arni students atum mate lo kacharli atum kopi athesi Doctor Harbi Rukasen College pen dam longle pu kehang athema. Labangso akethak kachiniji aphan kopi athesi Doctor Harbi Ingti ketharpi Rukasen College pen kedamji pulo. Labangso athesi ri tarlip nangkokpo. Labangso akethak chinidamde aphrang aphrangsi Amrit Sarovar scheme aphuthak ethe theni chinidam sinang. Amrit Sarovar ke isi a-mission, lapen labangso a-scheme ke Ministry of Rural Development, Government of India pen kedamtang 2022 aningkansi Prime Minister Modi pen kangpupon. 15 August mate Bharat Swadhin kelong arni an 50,000 Amrit Sarovar pon mate langtuk India dangthebi hutponpo pusi kemang do. Labangso Amrit Sarovar a-scheme mate a-mission ke rong rup kapachingthurji asai binong. Langtuk 75 a-district tin along ta Azadi Ka Amrit Mahotsav pu amen pen langtuk tukponji pu alam kapangdakpon ta do. Laso amen pen ilitum alongri along ta Rukasen College alongsi longle chiri 12 endetsi labangso Amrit Sarovar alangtuk thepo tukpo pusi EM Madhuram Lekthe pen chenglok Karbi Anglong Autonomous Council asor do-an ta chethek chethailo. Lapen EM Lekthe ahin pen aphi ta ingtipsi asai ta pangcheng. Lasonsi labangso alangtuk block lapen town committee atum pensi klemponpo puta alam klang. Bonta Rukasen College eplang pen Doctor Harbi Ingti ketharpi inut athanbangpi abang Amrit Sarovar alangtuk hut longle. Lapen labangso a-scheme ke Government of India Ministry of Rural Development rong kangthurji a-scheme pinak, lasi dak urban area mate town alongle along ke labangso alangtuk tuk un-e pusi ning aklong alamthe chepaklangdunlo. Lasonsi non kethurmi asong japo Angtong Ingti Kathar ahin penta jongsi Madhuram Lekthe aron re pen klem bor-idet pulote imut chedong prat pen chesongponji puta social media along lamthe sodak pen paklangpon. Lasonsi aphrang phrang arleng kethe atum ke kerap ketolok. Bonta non arleng kethe atum ke longle kethilok, kachopanglim corruption lok puta Doctor Harbi amethang Facebook along lamthe paklang. Labangso Amrit Sarovar aputhak SI pen lo nangkepale ta ajo apor pe porphai 8 ra minute 9 aporsi nangkethon. Lata pinso atum porphai 6 pen lote arloso ahem ludam longle. Lasi aron ateng kalidet. Aron re pu atheke akaprek ke aphi lo, police atum anta arloso det kedo adim ke porphai 6 pen lote lut longlelo. Chedanji pulote dopik, nangkether nangkehap ta MAC Ramsing Timung ta CEM Tuliram Ronghang, EM Amarsing Tisso lapen MLA Dorsing Ronghang atum amen pen nangkether nangkehap ta dolo. Lasi alangli kachinghon apei kapinkhat ateng pen Doctor Harbi Ingti Katharpi hanbang asai kache-olo pu kachepaklangpon aputhak penang an lo kacharli atum ningduk chepaklangsi pini Therepo niphai 25 arni pherangke amei phasi labangso a-college pen dam longle pusi kehang lapen kachoningri pedopon. Alanglitum alamthe klardak pen ilitum arjupon. তেখেতৰ এই মন্তব্য তেখেতে যাতে উঠাই লয়, কাৰণ আমি তেখেতক আমি বিচাৰোঁ, কাৰণ আমাৰ ৰুকাছেন কলেজে তেখেতক বিচাৰে, কাৰণ তেখেতে যিহেতু সত্যৰ পথত মাত মাতিবলৈ গৈ পেলাই তেখেতে সেইখিনি এনেকুৱা এটা পৰিস্থিতিত তেওঁ উপনীত হৈছেহি। গতিকে আমি বিচাৰোঁ যে তেখেতে এই কলেজখনৰ কাৰণে থাকে আৰু কলেজখনৰ কাৰণে তেখেতে সদায় মাত মাতি যায়। আৰু তেখেতে যদি আমাৰ কলেজখন যদি এৰি থৈ গুচি যায়, তেনেহ'লে ইয়াৰ পৰা এটা নিগেটিভ এটা ইমেজ বা এটা মেছেজ যাব। যদি আমি এটা মাত মাতো, তেনেহ'লে আমাৰ এটা মানে এণ্ড মমেণ্টত আমি এনেকুৱা ধৰণৰ এটা পৰিস্থিতিৰ সন্মুখীন হ'ব লাগিব। গতিকে আমি কেতিয়াও নিবিচাৰোঁ, আমাৰ ছাত্ৰ সমাজে বিচাৰে যে মেম আমাৰ ইয়াত লগত থাকক আৰু সেইটোৱে আমি আমাৰ প্ৰাক্তন ছাত্ৰ আৰু বৰ্তমান ৰুকাছেন মহাবিদ্যালয়ৰ যি ছাত্ৰ একতা সভা, সেই ছাত্ৰ একতা সভাৰ সৈতে আমি আলোচনা কৰিলোঁ। আলোচনা কৰি আমি মেম ইয়াত থকাটো বিচাৰোঁ আৰু যি স্কিমৰ কাৰণে মেমে বিৰোধিতা কৰিছে, সেই স্কিমৰ কাৰণে আমি দুয়োটা, অৰ্থাৎ প্ৰাক্তন ছাত্ৰ আৰু বৰ্তমান ইয়াৰ ষ্টুডেণ্টে বিৰোধিতা কৰিছোঁ। কাৰণ এই স্কিমৰ দ্বাৰা আমাৰ কলেজখনৰ কোনো ধৰণৰ আমি লাভান্বিত হোৱাত আমি দেখা নাই। আৰু আমাৰ এইখন স্কুলত বা এইখন কলেজত বিভিন্ন ধৰণৰ সমস্যা আছে। সেই সমস্যাসমূহৰ কাৰণে তেখেতসকলে হয়তো মাত মাতিব লাগিছিল, কিন্তু সেইসমূহৰ কাৰণে তেওঁলোকে কোনো ধৰণৰ মাত মতা আমি দেখা পোৱা নাই। অথচ আমাৰ কলেজৰ যি মেনেজমেণ্ট কমিটি, সেই মেনেজমেণ্ট কমিটিৰ কেনেধৰণে আমাৰ এই যিটো পাৰ্মিশ্যন দিলে, সেয়াও এটা বিগ কুৱেশ্যন ৰৈ গৈছে এইখিনিতো। গতিকে আমি ছাত্ৰ একতা সভা আৰু প্ৰাক্তন ছাত্ৰসকলে আমি এটা অনুৰোধ কৰিব বিচাৰোঁ যে ইয়াৰ দ্বাৰা কেনেধৰণে লাভান্বিত হ'ব, কি ইয়াৰ পৰা এক উপকাৰিতা দেখা পাইছে তেওঁলোকে, সেই সম্পৰ্কে আমি জনাবলৈ আমি আহ্বান জনাইছোঁ। Media kelang korte ingjir do-an aphan kardom pajirlo lapen nelitum pini labangso Rukasen College along press meet kephan nangkok alam si ke lapu henlo. Nelitum labangso Rukasen College along kachinghon-ai thanbangpi Doctor Harvey Ingti Katharpi, jasemet pen nelitum aphan thang abirta avepin pen labangso college pen dampo pu labangso apot nelitum ningduklo lapen nelitum labangso Doctor Harvey Ingti Katharpi aphan kachiningri alamthe ke lapu henlo. Alangli jongsi labangso college pen damjuilo pulo tangte nelitum aphan komatsi nangkethan lang lapen alangli ko-an lone nelitum aphan nangkethan keme bidi suri nangkepi, nelitum komat alongsi labangso bidi suri longdun lang. Lasi nelitum je chiningrilo, chiningri pade krimlo, Harvey ma'am aphan labangso college along pen damdedetji aphansi chiningrilo.